Аивӕдты кувӕндон Хуссар Ирыстоны адӕмон хӕзна Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр. Йӕ истори у хъӕзныг, дзаг у ирд цаутӕй, зӕрдылдарӕн спектакльтӕ ӕмӕ зынгӕ артисттӕй. Фыццаг сезоны байгомӕй фӕстӕмӕ мифарасӕдӕртын фыццӕгӕм азы Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр ӕцӕгӕйдӕр у республикӕйы сӕйраг культурон уагдон ӕмӕ абон дӕр дарддӕр ӕндидзы ӕмӕ ӕхцондзинад хӕссы театрдзаутӕн. Йӕ сарӕзтӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны театрӕй рацыд бирӕ фӕлтӕр, йӕ райрӕзтӕй суанг зындзинӕдты онг. Хуссарирыстойнаг Мельпоменӕйы кувӕндон йӕ куыстӕй не рлӕууыд Стыр Фыдыбӕстон хӕсты азты дӕр, нӕдӕр гуырдзиаг агрессийы азты, нӕдӕр ӕнӕ театры бӕстыхайӕ куы баззадысты, уыцы азты. 2005 азы зынгсирвӕзт байсӕфта театры бӕстыхай. Ацы уӕззау хъуыддаг бандӕвта канд артистты, режиссерты ӕмӕ театрты кусджытыл нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн республикӕйыл дӕр. Уыди стыр уӕззау хабар, махӕн актертӕ иуылдӕр театралон рӕстӕг кодтам кӕугӕйӕ, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Иуылдӕр, иуылдӕр стӕм сӕхстӕгӕй мийаг. Уымӕн ӕмӕ хӕййос фӕкусайӕм, хӕййос фӕфыдӕбон кӕнай фыдӕбон, фыдӕ актеры куыст фыдӕбон у. Ӕмӕ нӕ куыд ис, афтӕ ма нӕ костюмтӕ ручкӕтӕй ппӕрстам ӕмӕ ма зӕрдӕ стымбыл кодтам. Фӕлӕ сӕйрагдӕр ягъуыст уыдис, ягъуыст нӕ уыди. Уыди стыр уӕззау хабар махӕн, стыр уӕззау. Зӕронд театры бын адджындӕр у, уымӕн ӕмӕ хӕм байдыдтой ссарын, уым байдыдтон кусын. Ӕрмӕст йӕ йӕ тӕф дӕр, йӕ тӕф дӕр абон дӕр нӕ хаты. Уыцы театрӕн йӕ йӕ алы хъӕддаг дӕр. Театр ногӕй сӕндидзыдта ӕмӕ размӕ цӕуы. Ног бӕстыхай у Цӕгат Кавказы рӕсугъддӕртӕй ӕмӕ нырыккондӕртӕй сӕ иу. Сфӕлдыстадон куыстӕн дзы арӕзт ӕрцыд алы фадӕттӕ дӕр. Йӕ сарӕзты фӕстӕ театр байгом артисттӕн уыд иууыл ахсджиагдӕр цау ӕмӕ ӕцӕг лӕвар. Уӕлдайдӕр та театры зӕронд бӕстыхайы бирӕ азты чи фӕкуыста, уыдонӕн. Ӕмӕ уыдонӕй сӕ иу Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Хаситы Вильгельм. Уымӕн театр канд йӕ куысты бынат нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕнӕй йӕ цард. Уый театры кусын райдыдта дыууынӕм ӕнусы ӕхсайӕм азты. Хицӕддзинӕдты азы мӕн радтой гетджер роль сыппарды хуызӕттӕ зынӕвӕдис, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы баздӕн стыр артист. Сыппар ныхасы. Хайуди мӕ фыццаг рахӕссы сценӕмӕ. Цы спектакль уыди? Уый уыдис Эзетхан Руймагова пьесӕмӕ гӕсгӕ тугӕйзог чиныг ӕлгъыст хӕсор. Ӕлгъыст хӕсор. Мӕ фыццаг рахӕссыди сӕймӕ, стӕй фӕстӕ цъуска, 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 цъуска ӕмӕ мӕм дӕттой ролтӕ дӕр ӕмӕ абоны онг дӕр кусын нӕма. Ноджыдӕр ма иу артист уыд хуссарирыстойнаг театримӕ йӕ историйы фылдӕр хай. Комедион актер, сценӕмӕкӕсджыты уарзондӕр артисттӕй сӕ иу, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Уанеты Ӕхсар. Уымӕн театр у йӕ дыккаг хӕдзар ӕмӕ сценӕ та йӕ царды мидис. Хӕзорӕй куы росӕун мӕ мӕ куыстмӕ куы рбоссӕун, уӕд дӕ иу хӕзорӕй куы росой, мӕ иннӕ хӕзормӕ куы босой, уӕд дын куыд вӕййы ӕхсызгон, конечно, иуылдӕр алкӕйдӕрджы уарзы, алчидӕр дӕджы уарзы, ӕмӕ уый хатыс. Актерӕн тынг зын вӕййы байдайы хӕусы хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ адӕймагмӕ куы кӕсы ӕмӕ афтӕ йемӕ куы ныхас кӕны, уӕд ын йӕ зӕрдӕйы сийы мидӕгӕй уыдонӕн хоты. Ма, конечно, мохтар кӕрӕдзи зӕрдӕуӕгтӕ хотӕн мӕнӕн ӕхсызгон вӕййы кӕрӕдзи фенд. Суд кӕнӕ фенӕм кӕрӕдзимӕ ӕрбахсӕм мӕ кӕрӕдзийӕн хъӕбыстӕ мӕ пъатӕ кӕнын байдайӕм. Бинонтӕ стӕм. Иу бинонтӕ, театр иу бинонтӕ сты. Ӕндӕр куыстуӕтты нӕ зонын, ӕз бирӕ рӕтты нӕ куыстон, ӕндӕр рӕтты. Ну, кусгӕ дӕр акодтон, уӕртӕ музыкальный училище дӕр акуыстон иу рӕстӕджы директорӕй, уӕртӕ кӕмдӕр скъолаты дӕр, клубты дӕр, фӕлӕ хомс атмосферӕйы театры хъарм бинонты сорт кӕнӕм ам иуылдӕр. Хӕус атмосферӕ ис, мӕнӕ хӕуи нӕхи сӕйсӕуы фылдӕр вӕдчыгӕн. Хуссар-Ирыстонаг театры историйы сконды уыдысты бирӕ курдиатджын артисттӕ. Репортажы фӕлгӕтты алкӕй ранымайынӕн фадат нӕй. Стӕй дзы хицӕн дӕр никӕй ракӕндзынӕ, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстоны театралон аивадмӕ ӕмӕ сӕ алчидӕр ныууагъта йӕ фӕд. Абон сын сӕ куыст дарддӕр кӕны ног ӕмӕ курдиатджын фӕлтӕр. Бацыдтӕн кусынмӕ, куы рцыдтӕн ахуырӕй мӕ куы рбацыдтӕн кусынмӕ, уый фӕстӕджы цалдӕр фӕлтӕр ӕрбацыди рагон фӕлтӕртӕ. Ӕмӕ-иу уыдысты хорз, фӕлӕ мӕнӕ хирын нӕхъӕн коллективӕй дыууӕмӕ сӕрӕй куыд ӕрбацыдысты, афтӕ, афтӕ нӕм никуы уыди. Ӕмӕ сты иууылдӕр тынг хорз. Мӕ зӕрдӕ сӕ тынг рухс кӕны. Кӕсын сӕм байдайын спектаклтӕн дӕр, репетициты дӕр мӕ сын кӕмдӕр цыдӕр зӕгъын хъӕуы, уӕд ын уым ницы зӕгъын, фӕлӕ йӕхицӕн йо кӕнын. Мӕ йын хӕуым зӕгъын байдайын, мӕнӕ ма афтӕ сараздӕ фӕхъхъау, чи зоны дын ам хуыздӕр охофт. Мӕ сӕм кӕсын байдайын, стӕй мӕ аразын чудон дӕр. Хъусынч. Хорз фӕлтӕр сты, хорз фидӕн сын и, хорз лӕппутӕ джи, хорз чызджытӕ джи, заргӕ дӕр кӕнынц, кафгӕ дӕр кӕнынц. Паддзахадон драмон театры ног фӕлтӕры артисттӕй сӕ иу Мамиты Григорий, Щукины номыл театралон институты рауагъдон. Ныридӕгӕн йӕ къухты бафтыд зынгӕ ӕнтӕстытӕ. Уый сыххӕст кодта бирӕ трагедион ӕмӕ комедион ролтӕ. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕйӕ айста ӕмӕ сси хуссарирыстойнаг театры зынгӕдӕр стъалытӕй сӕ иу. Афтӕ рауадис мӕ адӕмон театрмӕ бахаудтӕн нӕнхъӕлӕджы. Уым фӕкуыстон режиссер нын уыдис Зӕгъойты Рустик, нӕ стыр диссаджы актер. Хъыгагӕн нал ис не хсӕн, фӕлӕ мын уый бауарзын кодта театр. Уый мӕнӕй афтӕ мын никуы загъта, театр сытынг у, фӕлӕ йӕхӕдӕг афтӕ уӕздан лӕг уыдис, ахӕм тынг нахуыр, хъарм адӕймаг уыдис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ куыддӕр бомбӕстон, банкъардтон мӕ уыцы театр кӕй хъӕуы мӕн дӕр. Стӕй уый фӕстӕ ахуырмӕ дӕр ацыдтӕн, уым дӕр цыппар азы ӕрмӕстдӕр мӕ хъуыды уыдис фӕстӕмӕ куыд рыздӕхдзынӕн ӕмӕ театры куыд архайдзынӕн, цы рольтӕ мын уыдзӕнис. Мӕ афтӕ куыддӕр нӕнхъӕлӕджы рауадис мӕ театр мӕнӕн мӕ сӕрды стыр бынат райдыдта ахсын. Абон Мамиты Григорийыл сӕвӕрдтой ноджы фылдӕр хӕстӕ. Ныр канд артист нӕ, фӕлӕ ма у театры директор дӕр. Нырыккон дуне домы нырыккон ахаст ӕмӕ ног къухдариӕгад фӕнд кӕны аудиторийы ӕрбацыд фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ репертуар фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Сценон боргӕ, актертӕн боргӕ, директор ӕвгӕ мӕн ӕнцондӕр у уыцы актертӕн, уыцы Салвар шы куыст хъӕуы, уый аразын. Уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг ӕмбарын, ӕмбӕрстон ӕй сӕ сгуыхтдзинӕдтӕ йӕ театр. Мӕ мӕ фӕндид бирӕ рольтӕ хъазын, дзӕбӕх рольтӕ хъазын. Уымӕн мӕ актер рольтӕй фидауы фыццагдӕр сценӕмӕ сас фылдӕр хиза, уыйас адӕм фылдӕр зонынц, фылдӕр ӕй уарзысты. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг, режиссер Джелыты Хъазбег дӕр. Уый паддзахадон драмон театры сценӕйыл сӕвӕрдта ӕртӕ спектаклы «Дон Жуан», «Сау нымӕт» ӕмӕ «Тиль». Уыдон сценӕмӕкӕсджытӕ се ппӕт дӕр бауарзтой ӕмӕ бахаста сӕ театры сыгъзӕрин репертуармӕ. Адӕймагыл ис ӕндӕр ответственность, фылдӕр ответственность. Хъуамӕ уже хъуыды кӕна адӕймаг репертуарный планыл, кӕй ӕрбакӕнай, цы режиссерты ӕрбакӕнай, кӕмдӕр уже ис нӕм ахӕм хъуыдытӕ, ӕмӕ мӕнӕ детский садтӕ, скъолатӕ, нӕй нӕм уыдонӕн материал. Мӕ нӕ фӕнды скӕнын, цӕмӕй садиктӕм дӕр выездтӕ скӕнӕм, нӕ гыццыл зрителӕн хъуамӕ спектакльтӕ сӕвӕрӕм садиктӕм дӕр, скъолатӕм дӕр. Мӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыццаг хӕс. Что хъуамӕ нӕ гыццыл зрителӕн мӕнӕ сценӕйыл дӕр стационарон спектакльтӕ ӕвӕрд ӕрцӕуой. Мӕнӕ нӕм Баграты Ира, Баграева Ира хъуамӕ ӕрцӕуа тагъд ӕмӕ уый вӕрдзӕни сценӕйыл дӕр спектакль, стӕй садиктыл дӕр, садиктӕм дӕр. Августы нӕм уыдзӕни стыр спектакль ӕвӕрд «Остров сокровищ», зӕгъгӕ. Уый та рцӕудзӕни Цӕгӕраты Руслан, Щукинский институт Василий дӕр мӕ коллега у, мӕ йемӕ уже ныхас дӕр кодтам. Исӕм хорз хъуыды, мӕ сывӕрдзӕни спектакль «Остров сокровищ». Ерын дарддӕр репертуары цы ӕвӕрд цы уыдзӕни, уыдон мӕ бон нӕма у дзурын, уымӕн ӕмӕ тӕккӕ цӕуы ныхас, процесс, мӕнӕ ацы кӕмӕн куыд йӕ бон у. Фӕлӕ мӕ бон зӕгъын у, что мӕнӕ Щукинский институтӕй именно режиссертӕм, профессортӕм хъуамӕ фӕдзурон, мӕ цӕмӕй зӕгъон, просто режиссер нӕ, фӕлӕ хъуамӕ рцӕуа режиссер-педагог, цӕмӕй ма афтид спектакльтӕм хъуамӕ ма артистӕн цыдӕр зонд дӕр бацамона, цыдӕр йӕхи ног хъуыды театримӕ. Уӕддӕр театр куыд у, цард куыд ивы, театрӕн дӕр йӕ миниуӕг афтӕ ивы, йӕ аивад дӕр афтӕ ивы, йӕ дуг нӕ афтӕ куы зӕгъӕм, йӕ дуг нӕ ивы. Уымӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ ног адӕмы театрмӕ хонӕм, ног адӕмимӕ актертӕ хъуамӕ хайад куыст исой, хъуамӕ кусой. Хъазбегмӕ ис бирӕ фӕндтӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ театрӕн ӕхсӕнады царды ис стыр нысаниуӕг. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуг у адӕмы фӕндиӕгтӕ хынцын ӕмӕ афтӕмӕй репертуар уӕрӕхдӕр кӕнын. Махмӕ ис курдиатджын артисттӕ. Уый мӕ бон у зӕгъын, ӕртӕ куысты семӕ сӕвӕрдтон Дон Жуан, Сау нымӕт, Тиль. Нӕуи дӕр цӕуынын. Мӕнӕ абон та мӕнӕ концерт кӕнӕм театры бонмӕ. Архайынц, актертӕ тынг кусынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, актерӕн цӕмӕй йӕ курдиат равдисай, уый тыххӕй сын гыццыл, гыццыл сӕм ӕнӕ гыццыл къахдзӕф сын, иу къахдзӕф сӕм гыццыл сӕм фӕкӕсын хъӕуы. Мӕ иу ӕвӕццӕгӕн мӕнӕн мӕ хӕс, цӕмӕй сӕм мӕнӕ уыцы хорз хъуыддаджы фӕкӕсон. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ раст фӕндагыл цӕуӕм, мӕмӕ гӕсгӕ алцыдӕр уыдзӕни хорз. Театры артисттӕн сӕ царды фылдӕр хай ацӕуы ацы бӕстыхайы. Куыддӕр ацы дуӕрттӕй бахизай, афтӕ зӕрдӕйы фӕзыны ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ, атмосферӕ байдзаг вӕййы сӕрмагонд зӕрдӕйы уагӕй. Ӕмӕ цыма ӕндӕр дунемӕ бахызтӕ, афтӕ фӕхаты йӕхи адӕймаг, зӕгъы артисткӕ Хаситы Эмма. Уый йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ схъомыл театры. Йӕ фыд, адӕмон артист Хаситы Вильгельм-иу ӕй арӕх ӕрбакодта йемӕ репетицитӕм. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Эмма йӕ цард ӕнӕ театрӕй нӕ уыны. Сӕрды алыхуызон хъуыддӕгтӕ вӕййын бойдамӕ мын зын куы вӕййы гыццылдӕр, уӕд ӕй зонын, мӕнӕн мӕ хус у. Ардӕм ӕрбахизын байдауын, куыддӕр ӕрбахизын, афтӕ афтӕ ӕндӕрхуызон ӕнкъарӕнтимӕ вӕййы адӕймаг. Куыннӕ зӕрдӕйы вӕййы, уӕддӕр цыдӕр ӕззаузинад кӕс усы хъуыдытимӕ, фӕлӕ куыдфӕндыйӕ дӕр мын ӕй ӕххуыс мын кӕнынц усы къултӕ, усы бӕстыхай. Мӕнӕн у мӕ дыккаг хӕдзар. Тынг уарзын мӕ куыст, тынг уарзын мӕ театр. Мӕ сорт ӕндӕрхуызон нӕдӕр уынын, никуыдӕр ыл хъуыды кодтон ӕндӕрхуызон куыд уыдаид. Ам куы ӕрбахизӕн, мӕнӕ бынӕй дуарӕй куыддӕр служебный ӕрбахизӕнӕй ӕрбахизӕн, афтӕ мӕ фӕндын байдауыл кӕмдӕр тынг фӕсинтӕ иу дыууӕ бон куы нӕ ссӕуын, дыууӕ ӕртӕ бон, мӕнӕ в основном дывӕйын байдау отпускы рӕстӕг. Уӕд афтӕ фӕмысын алкӕй дӕр, театрӕн йӕ мыстыты дӕр ӕвӕццӕгӕн. Мӕм афтӕ фӕнды байдауы алкӕм дӕр сӕ тынг фӕхъӕбыстӕ кӕнон. Ныр 4 азӕй фылдӕр сӕ царды фылдӕр рӕстӕг театры ӕрвитынц ӕвзонг артистты фӕлтӕр дӕр, паддзахадон университеты актерон хайады рауагъдонтӕн. Театр сын байгом кодта йӕ дуӕрттӕ ӕмӕ ӕнтысынӕй кусынц абон. Автозаджынӕн театр вообще ӕндӕр дуне у. Куыд мӕнӕ Чъребайӕ ахызтӕн ӕндӕр дунемӕ. Уӕд ӕндӕр ӕндӕрхуызон ныхас кӕнӕнч, кӕрӕдзимӕ дӕр ӕндӕрхуызон отношени дарӕнч. Стӕй ма ноджы театры шы саразай дӕ куысты мидӕг, уый вӕнги нӕ саразджынӕ. Ӕмбарын тынг зын у актерский сӕрды куыст. Уымӕн ӕмӕ кусыс дӕхиуыл, ӕмӕ дӕхимӕ кӕсыс, уыныс ӕй. Маддӕр дӕхи зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы. Ме ӕмбарыс, мӕнӕ ноджы тынгдӕр хъуамӕ ме хъуамӕ кусай, кусай мӕ кусай. Хӕзары истӕлкы смӕсты вӕййын бойдон мӕ хордӕм куы рбахизын бойдон ӕдын бынтон ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййын бойдон. Ӕндӕр хуызӕн фӕхатын бойдодимӕ ком йӕхи сӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ фыццаг-фыццагдӕр вӕййын байдо уый актер ролыл куыд бакуса, ууыл. Мӕ сыдӕр ролыл куы бакусын байдо, уӕд сыдӕр рӕстӕг гыццыл йӕ мидӕг фӕфидар вӕййын байдо, фӕлӕ адӕймаг хъуамӕ рахиза уырдыги, куыдфӕнды дӕр, афтӕ вӕййын байдо йӕ фыццаг хай. Мӕ ахӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон дӕр мын вӕййын байдо, хордӕм кӕй ӕрбасӕн байдон, бон нӕ вӕййын байдо, кӕд не рбасӕн байдон. Афтӕ мын мӕ сӕрдмӕ сыппор азы мидӕг ныридӕгӕн афтӕ баивис мӕ мын афтӕ ӕнцондӕр мын вӕййын байдон, куы вӕййын байдон, уӕд. Театр у ӕнӕхъӕн дуне. Йе сконды ис артисттӕ, режиссертӕ, нывгӕнджытӕ, композитортӕ, техникон кусджытӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сценӕмӕкӕсджытӕ, театруарзджытӕ. Театр у ахӕм бынат, кӕцы адӕймагыл ныууадзы ӕнӕферохгӕнгӕ тӕлмӕнтӕ. Цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр театртӕм цымыдисдзинад никуы фесӕфдзӕн, уымӕн ӕмӕ театралон аивадӕн ис хъӕзныг ӕмӕ фидар бынтӕ. Мӕнӕн театр у мӕ дыккаг цард. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ, куыдӕй зӕгъӕм, ацы царды уымӕй рӕсугъддӕр нӕй ӕмӕ адӕмӕн рӕсугъддзинад куы лӕвар кӕнай, сӕ удтӕ сын куы хъӕлдзӕг кӕнай, сӕ цард сын куы фӕхуыздӕр кӕнай. Театр уыцы миниуджытӕй иууылдӕр у йедзаг. Ӕмӕ ноджыдӕр ма зӕгъын, арфӕ кӕнын ӕппӕтӕн дӕр, мӕнӕ ацы галуаны чидӕриддӕр лӕггад кӕны, паддзахадӕн дӕр, адӕмӕн дӕр, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мӕхӕдӕг дӕр дзы хайад исын, уый у мӕ зӕрдӕйӕн тынг ӕхсызгон. Йемӕ театры бӕрӕгбонӕй иууылдӕр фӕдзӕхст ут!